jedne divne majske noći, ti si rekla da ćeš doći na prvi randevu. A kaže, noć je oko mene svugdje tama, Marijana spava sama, a ne zna da sam... A nek sam i to dočekao. Jel sad vidiš šta znači policijska sloga, a? Moji plavi anđeli. Čekat ja dok svane da... Ajmo šefice, pjevaj! Marijana, hoćete kobasice? Marijana, tebe ću čekat ja dok svane da... Da napravim. E, čekat ću te, rečenice. Vruća. Vruća, a? Moje življe.